sungin. Nadam ding deinan lou in jonin. Iti hitam lou them ho chu jongai hinkho kimel mu louna gam lhung thei hita. Nikho hoitah iti uva Pathen thangvah in um hen lang. Tunia um talou Pa Thanglam Kipgen hetjingna lumsong tunpehna kin a hung kalsong, houbung lamkai ho ahin, nu le pa, u le nao, nabonchauvin kangailutna le kalemna salam kahin bol e. Program hung kitat hi hall sunga program hiding ahin, hiche ho ichelhah masang uva hi, hilanga lumsong khu iga hondoh diu ahin, hiche jou tengle, hiche program hung kitatna hi, aban bana ina che diu ahi. Tunia program hung kigong chu, mipi hon program chu ina mu diu ahin, hijongle, khatvei ken akitat hin simdoh inge kating. Um talou Pa Thanglam Kipgen hetjingna lumsong tunpehna kin gontoh. Anikho ahile, tarik 6, Bulte kum 2023. Aphat ahile pung 11 a pat pung 3 chan. Amun ahile, Nu Kholchang inmun, Tichalzang. Tunia kin thempu a ipanpi diu chu ahile, Reverend Lunkholal Kipgen, Executive Secretary, TBA India. Phat vop ding chu ahile, Pa Boipu Kipgen, hichelai houbung a houbung secretary. Phat jouse patna dinga houbung la number 28, Pakai phattheina neilhauvin ti chu nasah diu ahi. Thangvahna tao hile Reverend Janglam, local pastor. Lemna thusei, Pa Pausei, insung mi upa. Vahchoi lasah, nungah Vahneo. Maicham luidohna, Nu Jangneng, insung mi unu. Chule vahchoi lasah hung kit intin. Chule kin thempu pa kona tilkhouna nangai diu ahi. Aban le um talou Pa Thanglam lochoina lasah dohna. Hiche chu hile Pa Mangboi Chongloi le Nengminhoi, nungah Nengminhoi Kipgen in eisahpeh diu ahi. Houlimna, khotol haosapu phat hung intin, abana um talou Pu Thanglam pute phat, chujoule Pa Thanglam nupate phat, chule tunu Chongmaithem a kona vahchoi lasahna hintin, chule Pa um talou Thanglam loinu phat hintin, chule insung mite phat hung kit intin, chule houlim nom koi hile phat chomkhat na kihong intin, chule kipa thuseina Pa Kamkhomang insung bepa a kona ina ngai diu ahin, kikhenna le an nehna tao hile Pa Hengul Deacon akitin, ama apotdoh tah jeh in, Pa Mangboi, missionary deacon aman eina neipeh diu ahi. Kasei ma bangin, hiche program hi hall sunga ikimanchah ding program ahin. Tuin, kin thempu pa lamkaina in, mipi ache thei thei ana kitol u hitin, hilai lumsong hondohna program khu ana nei tau hite. I ngailut tau, i sah tau, i it tau, i hongphoh tau. Tunia Pu Thanglam, Pa Thanglam, molsong dohna, lhansong dohna dinga hung kalsong, insung ngailut cheng pi le pu, sopi cheng, tu le cha, chule khosah khalang a, chule houbung mi tengteng ho jouse, hung kalsong ho jouse, i Pakai Jesu Christa minin, keiman jong thempu hina, ngailutna chibai nabonchauvin kahin pe uve ahi. Kei le lah pasang uvin, song tunia i hondoh diu hi itobang song ham. Vannoi leiset a song kiphut tamtah umin, Thadou te, Kuki te, chonna khanna neite ahi jeh u chun, malai ipu ipa teuvin, mihan ho, mipha ho, ngalchang vompi, sachung kam ho, muvanlai lou lou hon, kidang tah a song adoh u chu, song khangdoh. Minthanna dinga song kidoh jong aumin, chule song khangdoh kiti, akhang akhang a, ana um jing dinga melchihna dinga song kidoh aumin, chule lom song doh kiti jong aumin, hitichun, houlam thudoh ahin, Silver Jubilee song, Golden Jubilee song, Diamond Jubilee song, Centenary song tin, amun amun a in tung u ahi. Ajeh um cheh in, hiche ho chu ahi ahile, Samuel a, Philistine te, Israel ten gal ahin jo phat uva, kidang tah a, Mizpah le Shen kikah a, Samuel song ana tun, Ebenezer song kiti jong imu uvin ahi. Chule Jordan a galkai ding kon uva, Jordan lailung a, Israel phung upa ho, khat cheh song tum ana tun uva, hiche hi ipi jeh a kitu ham ti teng le, khonung teng le, tu le cha ten, Pathen thahatnan, hiche Jordan lui hi, holgum a eina galkai sah u hi, ti hetchan in a, phu diu ahi, ati ahi. Chuti chun, akhang akhang in, eiho, houbung khang a jong hitabang chu songdoh chu inei u ahi. Isei tama bang uvin, lom songdoh umin, songkhang doh umin, tuin, minthanna dinga song kidoh umin, tunin, in defense of ancestral land, iti uvin. Hiche kapu kapa teu huhna dinga, Kuki gal ana sat ahi tia, khutin in, song kidoh kit u ahi. Lom songdoh kiti khat, kasumil thei lou khat. Kegellang a kachen ahile, kholai lung tah uva khun, songkhom khat akiphut in, kaga gel ahile. Tuhin, Janglum song hijongle, Lenhang Kungkho akihei nung teng le, Sengol nga hinte, ati uvin, loi a khun. Alom bul ho chu akibol u ahi. Tuni hin songtum hijongle, kathi nung teng le, kagolpa, kagolnu hite, ati uva, ana tun chu ahi ahi. Ahinla tunia, hiche lai lhan song ihon doh diu hi. Bible imu u ahi. Jacob ahung khol jin in, Bethlehem tol a che lai in, akhol hung lou lai Ephrath kiti Bethlehem khopi pam a chun, lam lhung tung lou, lhung lou louvin, gamta lai lah, angailut pen, alungset pen, Rachel, Benjamin apen chung athi tai ahi. Ama mel mu jing na dingin songkhom khat chu aphut in, tuni chan gei in hiche chu um jing nalai e, ati ahi. Genesis bung 35 chang 19, 20. Chuin Rachel athi tan, Bethlehem kiti Ephrath jotna lampi a chun avui tauvin ahi. Chuin Jacob in alhan chu a chun songkhom aphut in, hichu tuni gei hin Rachel lhan songphu akiti jing ahi. Pathen in thu phatthei eiboh peh u hen. Hitabang chun tuni, ngailut umtah sahtah, thanglam, aji ngailai, acha ngailai, asopi ngailai, akho ngailai, nomtah in po che jing ding laiya, ana lungdam ahitan. Pathen in ana ahitan. Ama mel a mu ding, ama hetchingna dinga tunia, ajinu ngaitah chu chate hon ahin songdoh ahi. Ihon doh diu ahi tah jeh in, ama melchihna, ama ngailutna, ama geldoh penna in mipi thipchetna phat chomkhat um diuvin kahin temin ahi. Tahsa bouvin vanbou alo thei poi. Vanbou lona dinga leiset le vanbou kikhel a, lhanmol a hi tahsa hi kila lhache ding hi Pathen thilgon ahi. Mi jouse ama ama thina mun cheh a Pakai aw ajah teng uleh hung thoudoh a che ding u ahi. Twikhanglen le leiset in koimacha asel mang thei lou ding ahi. Mon mang thei a kitu ahi, mon mang thei lou a kikaithou ahi. Manmo a kitu ahi, loupi a kikaithou ahi. Hatmo a kitu ahi, thahat a kikaithou ahi. Tahsa bou a kitu ahi, lhagao bou a kikaithou ahi. Tahbeh beh a kaseipeh nahiuve, phat ahung lhung e, tu hi ahi. Mithi hon Pathen aw ajah ding u, chule ajah ho chengse chu hing ding ahi. Pathen aw ajah jah le isopipau Thanglam hi hiche koma kona hi kembang theilou vanbou pua hung thoudoh ding ahi ti melchihna ding le ahingchan kilhamonna ding, chule aji acha angailut tah asopi achangte hilot banna, lhaset banna, lunghel banna aneina diuva lhansong kiphut hi tuni phat tah hin Pakai lhacha Reverend Lunkholal Kipgen, Executive Secretary, Thadou Baptist Association in. Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina kahondoh a, kakatdoh ahitai. Achunga thu hi gasimdoh ute. Ngailut hetchingna, Pa Thanglam Kipgen, son of late Jangsat Kipgen, 8/8/1966 to 30/6/2022. Namel a mu jing dingin, nasingsung mite, hiche monbang theilou janglum song hi kahin tunpeh uve. Kin thempu Reverend Lunkholal Kipgen, Executive Secretary, 6/2/2023. Bible chang khat sim ute. Chutia chu monbang thei in monbang theilou chu akivon a, thi thei in thi theilou chu akivon teng tahle, jona in thina chu abang lhung tai tia kisun chu guilhung ding ahi. Vo thina, hoiham nami denna? Vo hankhuh, hoiham nami jona? Thina mi denna chu chonset ahi, chonset thaneina chu dan thupi ahi. Ahinla i Pakai Jesu Christa vanga jona eipeuva Pa Pathen chu thangvah in um tahen. Pathen henga taona mang ute. O lungmi chungdung Emmanuel ka Pathen u, hingjing Pathen, kikhel lou ka Pathen, tonsot Pathen, ahitia bang chabang hingjing ka Pathen, kading uva thia thokit ka Pathen nangma nahi jeh in phat masa penpen in loupi pachat jabol thangvahna jouse nangma kahin peuvin ahi. Pakai, tuni hin kangailut tau, kasah tau, ka-it tau Pakai, ading lailai tah, achang lailai tah dalha a, nang koma choldo ta dinga nangma nana kou u hi Pakai, kangailut tau. Among lim nikho than kageldoh kit in, lunggel ngahna ni pei koma hinkho kana manna nikho jong than kageldoh e. Jacob in angailut tah Rachel Pakai Pathen akholjinna, lamlhung toulouva Ephrata kiti muna, Pakai Benjamin apenpen in ahinna nalhan, ama melchihna dingin songkhom atungin, tuni chan kei lamjing nalai e, ati bangin Pakai, tuni kilhamonna ding, kihepna dingin, hiche lai hin Pakai angailut tah jeh hi akhol in, hiche Thanglam mel a mu ding ding, ama molsomna kin loupi tah hi ahin tungin, u le nao hiche a inkhom a nangsong kikhom khom thei jeh in avel namin loupi kathangvah u ahi. Pakai, hiche song hin amang theilou, abei theilou, tonsot hinkho ame, tia melchih jong nahi henlang. Hiche song hin ahing nalai cheng atu acha angailut aji toh, athi tasa nang koma choldo tasa Thanglam, iguijopna khaopui, lhungnat jing jing le nitina ngailutna thu sei jing ding song hitahen katin nang kahin lhan in ahi. Chule hiche song hin Pakai Pathen, vanlam lhangaina, Pakai thokitna jing nilou asot teng le, Hepa, lui gal a chu aman eina mama, tunia aji achaten kakimuto a, O Pakai, van loupi a kakimuto diu ahi, ti hi tahsan le lungpit in neigaldohsah dingun katin nang kathum in ahi. Pakai, hiche hi navantil ngasah in lang, hiche lhan song hi insung mite, tute, chate, thilon banna, lhaset banna, lunghel banna neiva Pakai amu teng le, nangma mel kilang jing ding le naloupi aphondoh nau song hitahen katin Pakai, nasa sohpa le lhachapu nang kahin lhan in ahi. Sumkong kin ni lungpena chu hai khat sunga atahsa mong le Pakai lhagao mong kikhelna ding mun ahi. Pakai nangma loupina hitahen katin, tunin hiche molsom kadodoh hi naloupina kahin katna kahin thensoh ahitai. Pakai nangma Lhagao Theng umpi tan katin, angailutna thisan a eichedoh Pakai Nazareth Jesu Christa mina kaboncha diuva kathum u ahi. Amen. Kipa in, hiche molsom lhansong kidoh hi Pathen loupina dinga kithuldoh ahin, mi jousen jachat hen. Koitabang hiche lhansong hi, i-a jeh, eltol jeh, gitlou jeh a suse, subal ama le Pakai khut a chunga chu hen. Pathen in phatthei boh hen lang, insung mite a dinga lhamonna molsom, lungmonna molsom hita hen. Pathen phatthei boh ta, kakipah e. Phat kichai tan, bolkhel, tohkhel lou na kingaidam utin, keima phat kichai, phat kichai utin. Insung mite pahvui, o ding ho, pe ding ho jouse chun pe utin, aban. Adang pahvui pahcha koinom ma jongle aban bana kilhah thei u ahi. Lungsung hondohna le pahcha pahvui, opehna ho ichai toh kilhonin mipi hall lang ana jon utin, hall program ana pantan kit taute. Loupina jana chaina jouse dimsetna, leng ho leng, Pakai ho jouse Pakai. Achate taona sang jing ka Pathen nahi jeh in, nachaten tuni nikho a, nikho pha neipeh uva, phat pha le damna neipeh diu le, gamsung chamna le lungmonna neipeh diu, kangaichat uva kana thumna ho neisanpeh uva, tuni sopipa Thanglam melhet jingna dinga, song hung kitung hondoh theina, phat pha le damna neipeh uva, hongdoh thei neikoi uva, chule hiche kin a hung kimangcha thei dinga, amun le aphat neilhut tah jal uvin, Hallelujah tin namin kathangvah u ahi. Hichun Pakai, nalungsetna lalen noiya, nikho pha le phat pha le damna neipeh u toh kilhona, tua hi aban bana mihing in kathilgon u, pentui a kasut pol ho, kahin jui pat kit ding u ahitah jeh in, kasutsau le kaseidoh ho, kathilgon ho hi aban bancha jona kachan uva, nakoma kipa thu kasei ma uva, Pakai, kahin chepi lai sungseuvin, eisuboi thei u, vannoi boina le thilse thilgilou jouse a kona neihoidam uva, nathu muna hung ding ding, chule tahsa lam lunggel ngaito seikhom ding le, Pakai navahchoi la hinsa ding, ijakai a vaihom ding ahin, nathu muna hung ding kit ding nalhachapu ahin, Pakai mipite kahiuvin, kabonchauva nalungsetna lalen noiya eiumkhompi uva, phat ho jong nakachan uva nakoma kipa thu kasei ma uvin, nalungsetna khun in kaphat u le kahinna ho nangin neipui tauvin tin, nikho pha, damna pha, phat pha le chamna lungmonna neipeh nau kipa thu seiya, namin thangvah pumpuma, ijakai jouse nakhut a hin lhangdoh a, Pakai Jesu mina katao ahi. Amen. Taona imanpi uva Pastor pa chunga kipa thu seiuvin ahi. Abanin, limna thusei hile Pa Pausei insung mipa hiding ahin, ama phat kilo tale phante. Chule nungah Vahneo vahchoi la sa dingin ana kigo le phante. Kipa umin. Tuni a vannoi leiset kol ning di sung hi, mina imu pha hihen lang, ina a pha hihen lang hile, tuni a hi vanleng tolmun ahilou ahile, thil jat chom chom boina tamtah, program nia nei theilou tamtah um intin, hinla tuni nikho a, loi khat dinga, inaopau, itupau, iloipau, isopipau, Thangkholam in, eina dalhah nau, asei lhinna a, hitobang pentui a hung kigong mihem ngaito program neocha hung kisemna chunga, aphat tah a eimusah uva, phat pha eipeh uva, i Pau Pathen khat seh, Pakai Jesu amasapen tah in loupina chang hen o. Anina in, tuni a, laiya, hiche khojol a kho haosapu, kapu neo, Paul, le Hechin ahin, Boipu teni ahin, chule kapi damna lai kapu ding song ahin, chule Chaljang insung mite ho jouse chunga kajana, kangailutna, kakipana masapen kahin sei masa ahi. Chule anina in tuni a houlhasa a langa na eitohpeh uva, kin thempu pa hintin, chule conduct pu hintin, chule houbung nga, houbung mite ho, chule jil le vei a houbung lamkai ho, chule haosa ho, chule athangin angailut tahtah asopi, aloi ago, chule api apu, anu apa, chule anaote ho jouse tuni a hi, hitobang phat pha mantam tah nan kailhah uva, hilaiya hetjingna lungsung donna program chunga pan theina cheh pan ihin la uva, sum le pai a pang hintin, chule tha le jung a hung pang, chule ipanna thei cheh uva, ngailutna sangtah Pakai Jesu mina hung pang ho jouse chunga kipana sangtah nachung cheh uva Pakai Jesu minin kangailutnau salam le kipana salam kahin bol uvin ahi. Tuni in hitobang athangin eidalhah nau chunga hin, achom hin June lang vel a chu ana bol ding ana som tan ahi o. Nisa sat jongle kahin kho nom pon. Gol le dai akai jongle kahin kho nom pon. Hiche hi ingaito uva pha lou ham tin ana seijin kana kihou jiu kanin. Ahile, ken boi ipi le, achesa, achesa ahitan, kum lhun lha lhun dom ahilou va ahile. Hahsa genthei te ahiuvin, chule sulai bu toh boi lai a, hitobang program gong jongle, mi suboi bep diu hijin ipi le, ibol kham kham u, hijongle, ga kigong mai mai u ti tin, kum lhun jep, lhun jep le, tia chu, kan hin to to va ahile. Tuni chun, aphat le anikho dinmun tah ahung kiding tan kakipah in, kana gel in thil kigong jongle phat hi hung boi thei. Tulai phat jong pha tapon, igamsung hi hui umdan jong ahoi ta, ahoi tapon, nat le sat jong ahoi tapon, chua jong kangaito in kalung akham in, akibol thei dem, kibol thei dem ti hi, hin tin la, hilai a, insunga lhasa ho ahiuvin, Mangboi te ho ahiuvin, Amal te ho ahiuvin, Paboi te ho ahiuvin, chule khosung mi ahiuvin. Hiti chun, inphin nan bol to soh kei in, akihoi insung in mopo, amin sikui um jongle, hiti mi jouse hi, haosa lang ahin, nungah gollhang lang ahin, hitang pan nan la uva tuni a hi, mipi jat kisukhom uva, ahi ni hi. Kakipah behseh jengin, nachung cheh uva kipa thu kahin songin, tuna hung kalsong sopi loi te ho jouse, Pakai Jesu min kakipana kahin phon ahi. Kahoulimna hichan chu hi in, kipa thu seina kian chun hin chai phot ing kate. Lemna le kipana thu Pa Pausei insung mi upa konin ngai tauvin, program ban chalui tin tua hi vahchoi lasah nungah Vahneo hidin ama aphat hin lo din kan kouve. Chujoule maicham luidohna Nu Jangneng insung mi unu aman phat la paipai ding ahi. Leiset in kikhen jongleu hin, tahsan chate a dingin, chungvan gam a kikhenna um poi ti la sa. Pathen loupina chang ta. Ka ngaina mama jingin, ka ngai uvin, insunga jong ka thahau mama in. Ipi ka it lheh jongle, kihoupi thei hitapon. Nilai a damlai banga umkhom thei thin hitapon. Ipi ta jongle, insung mite lungmonna ding le, a inneipi, achong ahin, a u toh keini koma u in jong ahin seitan. Bu ju jongle, ka lung anom poi, ka imut thei poi, nisa sa jongle, ka um thei poi, ka mong thei himhim poi, atin, ka sopinu, ka naonu hi. Ama jong hin, aloipa hin, angainat mama in, a-it mama jingin. Ipi hita jongle, ngailutna le kilungsetna, ka it nunge, insung miten jong ka homtho mama e, kiti hetsahna dinga, tuni song tohdohna kin hi ka neina dinga. Program agonna patna, Pathen in eimapuiyin, Pathen in eipanpi lou ahile, tuni nikho hin, boina hahsatna, insunga vangset moisetna lhung tale, tabang nikho hi kabol nom jongle, kadin jou lou diu ahin. Pathen in jong eipui uvin, program gonna patna, damsel a, laiya khosung, veng sunga, kapute ahin, jet le vai a, sopi u le nao ahin, insung mite chengse, tuni maicham te ho atundoh thei dinga, tahsa le lhagao damna eipeh jin, Pakai Jesu kengbul a hiche maicham hi kahin tung e. Nisa chu asa thim lheh jengin, hijongle pon tah in pang utin. Insung mi u nu paicha pasemin, nasatah in sap ahin, gah gel le Hekholte golcha tunia molso idohpeh pau hi mipha ahin, mi hoh chang ahin, ngailut chang ahin, lhah le lom lheh jengin, ajin jong ahin, tulai hin nupa tamtah hi achenkhom maimai vanga kilungset talou. Nalim nalim jong hi kamu popo le, kahachang athei akiti jong umda ahipon. Nang tabang hi ahol mong mong le 1000 lou mu nange. Kihou sese jong hi di bou ahi. In na isah behseh jeh u chun, taphat nuilhap na diuva kahin sei ahin. Kaga gel a hile, ahot tahbeh in, tuni hin, a life well spent and a life well lived, ti ding ahin, sappao a sei ding hin. Hinkho phatah a manga, kitup tah a mang khat ahi. Joujang a chen sung un, ama neo lai, ti ding hin tin. Phat changa Pathen thu ana kilung jeh chun counseling kana bol in, Pathen thu a nasatah a kihetchetna anei a, chua chu tui kana lutsah ahi jeh chun, tu chunga thi hin, TBA lamkai pipu khat hinan, tu kah lah chakhan in, phat khat chun TBA kana umkhom nauvin, palal, TBA kakiboi boi u le, nangho loi hi, kinan na ba thah be ta, chomkhat eidalhah u ahi. Hijeh chun chu, kei jong kiphalam geh gu a kom ahi, ahinla, insung miten, hibang selom a ngailut in chan vang, khothempu, pastor pa hin, ama chanvo loupi tah eipen. Chule, hilanga kona, KBC pastor ka u, Letpu jong ahungin, amaho jong, amaho jal jong kipa thu kahin phongin, itibang chan loupi tah kei kahung chan kit hi, insung mite deisah kachan a, khomite deisah kachan hi, kakipah mong mong e, katin kahin phongdoh in ahi. Hinkho hi, alamdang in, hinkho hi, igel a ahile, America, 1998 a kachen Disneyland kaga ven ahile, Disneyland chu America President ho jouse hi alim u hi akoi ahi. Insung khat dimset a hi akoi ahin, robot control abol ahin. Ahile, adam lai uva Abraham Lincoln te holoi, John F Kennedy te holoi, aki-au a kot lim tabang banga chu, alim tabang banga hi asem uva, insung khat a chu kilhuchel chu ahi uvin ahi. Hichun, Amepa naga me ahile, 16 channa President Abraham Lincoln chu ahung dingdoh in, tunia America te ikivaipoh nau constitution aga ti le, adang jouse aga kihei un tin aga ve. Ahin lai, adam lai, ko am ta, tabang bang chun abol u ahi. Ipi jeh a abol u ahi to, tia kagel ahile, adam jing hen lang hing thei tei u le, dam thei tei u le, ti chu homthona, chule itna, chule a itnau vetsahna chu abol ahi ti chu kimu ahi. Ahinla hiche robot ahitan, apao thei tapoi, leiset chena kithem a, themna kisem a, kicontrol ahi tabouvin ahi, sopite ho. Hinkho chu aman tam lheh jenge. Tunin jong kibol thei tama hen lang le ipu ipa te kolol jong hin apa hi, mi mantam tah hin, hitobang chun bol thei hen lang hile, dei lheh te katin. Kaga ngaito le tua, Hekhol in jong ka imu thei poi, ni sat jong le, sa kasan, go ju jong le kagel doh in, ati ahi. Ken jong kagel doh e, ajeh iti ngai da, mipha hi. Tuni, hiche kabol tokah sen lungmong ponge, ati ahi. Alamdang lheh jenge kasopite. Hinkho hi isei thei pouve, Bible a imu kal lhah uvin. Vannoi leiset a miching mithem, Nehru, India Prime Minister masapen pa hi America a kholjin in, Einstein kiti scientist minthang pen pa koma hin akimuto lhon in, Mister Einstein, the question that I came to ask is this: have you found the meaning of life? Ati ahi. O Einstein, scientist minthang pen pa, vannoi leiset, tunin nakoma kadoh nom khat le, hinkho hi ipi ham? What is life? What is the meaning of life? Tin adong e. Hichun Einstein, scientist minthang pen pa chu abohkhum in, Einstein bowed his head and replied, alu akun in anga chun, "No, I have not found the meaning of life," ati ahi. Hinkho hi tuni chan geiya meaning hi kahethem thei poi. Ipi ham ti kahet, leiset a India dinga miching pen pa adoh hi, vannoi leiset scientist minthang pen pan, hinkho hi ipi ham ti hi adonbut thei pon ahi, sopite ho. Meitei upa khat hin, aji achaten asugenthei behseh in, kakikhai lih ding ahi ati. Akikhai lih ding khao chu achoi in, laltin khat adet. Ibola laltin chu nadot ham ti, akikhai lih dinga che tan, mi khat aga doh. Ibola laltin chu nachoi ham ti, jote kipal geh ding te kati ahi ati. Akikhai lih ding chu kipal lih ding chu ipi jong chu thupi sah ham na. Hinkho chu ahet thei lou chu ahi, sopite ho. Tunin Bible a imu dungjuiyin sopite ho, philosopher, Hinduism, Jainism, Buddhism kiti ho hin, life kiti hi, Buddha kiti pa jong hin hinkho hi aleng mun adalha, what is life, what is death ti chu akhol a, ahinkho lung keiya hi amanchah tai. Aleng mun adalha hi. Aleng hi le jouse kichai ding ahi hinkho kiti a hol a. Chai le la hiche Buddha tree. Mongphung noi khat a khu hinkho kichai hi. Tun Sri Lanka ma murti akikoi in. A murti hiche a statue noi a chun thuchang kisun in. Ipi kisun ham iti le, while the war is going on, Buddha is sleeping here, ati uvin ahi. Tunin, Hekhol in angailut tah jipa, thuchang achun bang chun, asun in ahi miching mithem hon. Vannoi leiset hi ache jing laiyin, vannoi leiset hi akitol jing laiyin, vannoi leiset hi kingailou a ache jing laiyin, Buddha vang, hilai hi, athin, athi dam del tai, alung in, alung dam del tai, ati uvin asun in ahi. Vannoi miching mithem hijat hin akhonung ajui pau hi Buddhism kiti hi. Alung in alung dam del tai ati hi. Ahin tunin tahsan chate eiho vang chu Pakai Jesu lhan, lhan chunga thuchang kisun angei pen chu ama hi komang tapoi, ama thoudoh in, aman adam lai asei bang bang chun Galilee gam a namasang lam lam ache kit ahi. Hallelujah. Pathen thangvah in umhen. Hiche nung chui chui hin tunin, thi jongle hing kit ding ahi ti chu. Hijeh chun, philosopher hon, death is a freedom of soul from the body. Thina hi, lhagao dinga chamlhatna ahi. Thina hi, Lhagao dinga chamlhatna hi, itahsa sumpai lhagao uma, hiche lhagao chu tahsa hin lockdown abol a, Covid pao in kisei hen. Chat thei le hena lhan, athi ni teng le hiche tahsa kona chu chamlhatna mu ahi, ti ahi. Sopite ho, mitheng Paul in asei kit in, eiho hi maljin le khopen ihiuve. Mi na kholjin, kholai leng ni kisuto tabang ihi bouve. Nikhat teng le tonsot gam ilhut kit, iche diu ahi, ti chu asei ahi. Tunin sopite ho, Bible chang khat kahin simdoh nom e. Revelation, John henga Thuphondoh bung 21 chang 4. Chule amitcheng uva amitlhi chengseu atheh gim ding. Chule thina umtalou hel ding. Chule lhasetna le kana, chule nat thohgim umtalou ahi. Thil masa chengse chu kitolmang soh ahitai, ati. Pathen in thu atahbeh Pathen in bohpiu hen. Sopite ho, tunin hiche Patmos twikol a John in ana mu hi itobang thu ham ti hi ihet gil thei u hinam? Tunin itahsan u hinam? Genesis bung 25 chang 8 a hin, Then Abraham breathed his last and died at a good old age, an old man and full of years, and he was gathered to his people. Chuin Abraham alhagao alhatoh in, ateh kemset in athin, chule kum lhungset in athin, amite toh gopkhom in aumtai, ati ahi. Amite toh gopkhom in aumtai. Tunin Pa Thanglam, ngailut umtah Thanglam, ji ngaitah Thanglam, amite toh, pu le pate toh gopkhom in aumtan ahi, achetai, ati ahi. Tunin insung mite, neocha katilkhou nom chu, Abraham athi thi hin, Abraham athi thi hin, achate ni Isaac chule Ishmael hi ahung kisuto lhonin, kihephat talou, phat sottah ana kikhen lhon ahitai. Phat sottah ana umkhom lhon lou ahitai. Abraham athi ahet het hin, ahung kisuto lhonin, Isaac le Ishmael chun Hit mi Zohar chapa Ephron loumun Mamre koma Machpelah kiti songko a chun avui lhon e, atin Bible in asei e. Ishmael apenpen a hi jammang keiya nu le kiheto louva kum sottah um lhon ahitai. Ahivangin apa angailut lhon, athi thin ahung kisuto lhonin, Machpelah songkul a chun avui lhonin, chuti chun Abraham thi nungin Pathen in achapa Isaac chu phatthei aboh in, Beer-lahai-roi kiti twikhuh koma acheng e. Tah a vet jingpa, Pathen in amit tah a amu jingin ahi tina ahi. Hichun Pathen angsunga lha jing, Pathen dei banga chon mi ahi jeh chun, angsunga chen jing jeh chun Pathen in phatthei aboh in. Hiti chun Isaac a konin lamlen tah ni Esau le Jacob ahungin, Pathen in phatthei aboh e ti khang thusim a min ahi. Tunin ingailut tau Thanglam Pathen, u le nao ngailut chang a u te ho, a pa te ho, a insunga minu, a chate, ngailutna nei tah hilai a molsom i dong. Ama mel mu jing na ding, mel a mu jing ding le Pathen loupi kiphonna ding le van lam lhangaina dinga i bol i toh jou cheu hi. Isaac le Ishmael in apa lhan asem banga, Pathen alunglhai banga, Pathen in alunglhai peh uva, lungmonna, chamna, lhilon banna, lhaset banna, inchen phatna anei na diuva, tunia hi u le nao hijat i khop uva, Pathen angsunga hi i um u ahi. Hichun lhase tapou hite, lunghel tapou hite, tunin leiset hi kholjinna gam ahi. D.L. Moody Pathen thu asei la Iradi Sengki tah le kibop lhonin. Nikhat hi Moody in Pathen thu asei lai teng le Iradi Sengki in la ana sah ji ahi. Nikhat hi D.L. Moody akholjin lai in Iradi Sengki ana thi tan ahi. Athin, alhan mun a chun, O Pakai, na Pathen, nangma thu kasei, nangma dinga kakalson nahi, pha nasa lou, ibola tunia hiche Iradi Sengki hi nei lahpeh ham ti, akah lai in, la hung ding in ahi. Muthim um talou ding, Jesu hung teng. Kana um talou ding, Jesu hung teng. Puldongna um talou ding, Jesu hung teng, ti la chu kasa ahi, sopite ho. Tunin kanao, Hekhol, Ngai um lheh inte, tohlel um lheh inte, hijongle Pakai thokitna gam a che. Isaiah bung 6 ka vet ahile Uzziah lengpa hi. Uzziah lengpa hi Israel ten ana kideppi lheh jeng un. Israel ten ama khang sung hin, khochen vengchen kin gamsung kisem phat tin, cham le monna um intin, bitna um intin, lenggam kilen tin ta kideppi lai tau hin, chomlou kai Uzziah lengpa thi doh tan ahi. Athi phat in Israel te hi akilhem thei pon, akap uvin ahi. Amauvin, Vo Pathen, nang na um lou hitam? Ibola ka lengpa nei lahpiu ham, ati a kap lai tau hin, Isaiah themgao houin sunga hin Pathen loupina chun ana kimusah in ahi. Seraphim vantil thum hi aleng in, vantil chun lhaving gup cheh anei e tin ahi Bible chun. Isaiah bung 6 chang 1 chun ave le tin. Vantil chun lhaving gup cheh anei in, lhaving ni chun ama ahi akhun, lhaving ni in akengphang akhun, lhaving ni chun apansan aleng touvin. Vantil khat pa chun vantil khat pa akhun, atheng, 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 alal loupina leiset hi alo dim e, atin akimusah in ahi. Israel Pathen, hingjing Pathen chun, Israel te, na Pathen u, hingjing Pathen kaum hi nahet lou, ipi ham nalungkham piu, na lengpa Uzziah thi jongle, kei na Pathen u tonsot Pathen kahi ti, ana kimusah e ti kichen tah in imu uvin ahi, sopite ho. Tunin kanao he kol ahin, tunin insung mite ho hin, hingjing Pathen inei jing uva ahile, lungkhamna ding, nikhat tengle, eiho jouse ama banga ihin tou uva, lui gal a ikimuto diu ahi. Mit, hiche mun a chun, kilonna um tapoi, kana um tapoi. Chule, lhasetna le kana chule, nathoh gim um talou ahi. Thil masa jouse chu kitol mang ahitai, tia Patmos tui kona John in eina musah u hi, tunin ilungthim a geldoh tin, kilhamon tin, tunia ahung kalsong sopite ho jouse chu, thil lungmonna, eimumil te thu helouva na um diu kanom poi, atia Paul in Thessalonica mite ana thot thuchang hi. Jesu itahsan uva ahile ama athi ho jouse nikhat tengle ama banga kaitho uva i um diu ahi, ti hi. Keima hi thokitna le hinna kahi, tipa hi tahsan e tin. Tunin imolsongphuna, tunia ama mel a imu jing diu iphu diu hin kilhamon e tin Pakai henga kingai te ti chomcha kitilkhounau hihen lang. Tunia insung minun sahoi maicham ansem, tao man pai diu pen na. Kahin la sao jap in eingaidam un lang. Tunia, insung lhamonna thah, lungmonna thah, phattheina thah, vangphatna thah, Pathen eiumpi nadiuva, insung miunun sahoi maicham anpeh dangka, maicham ansem ho jouse, Pakai anga lhandohna le Pakai anga vangthumna neute. Loupi chungnung Emmanuel ka Pathen, hingjing Pathen. Tunin kangailut tah u, kasah tah u, ka-it tah u, Pakai hinkho nomtah aji toh, acha toh hinkho aman ding laiya, Pakai, bong lotna hung kichai jeng, Pakai. Puldona dimset lhamong mo a kaumnau hi, Pakai, nangma loupi kaman nanga kona lhamonna kadei jeh uva, tuni ama mel hetjing nading le ama mel a mu jing ding le, Pakai tonsot Pathen kikhel lou, Pathen nangma geldoh jing ding le, amang theilou tonsot hinkho aume ti kahet nadiuva, hiche molsong kadoh diu hin Pakai, na anga maicham, gan thisan a maicham, insung miunun ansem e, dangkan maicham ansem e, Pakai. Malai tahsan a miching ten, nakoma deichat khat ngaichat khat athum teng ule, gan thisan a maicham asem uva, nakoma gimnamtui banga nangma nasanpeh ji bangin, Pakai, hiche maicham insung a lungmonna, lhamonna, lhilon banna, lhaset banna, o kana, akana abanna ding maicham dingin nangman neilahpeh tauvin kati na kahin lhan ahi. Tute chate jouse jong Pakai, nikhat tengle kei jong tu gama kapa kaji umna gama cheng kit ding kahi tia kimachaisah ma, leiset galjona anei theina diu, tunia molsong kidoh hi. O Pakai Pathen, Abraham athia Ishmael le Isaac in alhan asem a, nangin phatthei naboh a, Beer-lahai-roi kiti muna, twikhuh panga chengin, amit tah in ave jingin, amit tah in aumpi jingin, atoukhompi, adinkhompi jingin phatthei naboh in, Isaac nga konin Pakai, damlen tah ding ahi ati bangin, Pakai, tunia thilbol u hin, o Pakai, lungmonna nei a, phatthei channa anei uva, tu le chate khonunga dinga Pakai, ahinkho hung kikai dan, Pa, um ta hih jongle, ahinkho thusim sei, u le nao seidoh, O Pakai Pathen, khosung dinga, vengsung dinga, nangma a dinga kipedoh chate hung kisoh diu le, minu Pakai tuni hekhom lou, Pakai, aji puldong kit talou ding le, chugam a chu ama joh nikhat le hung dinga kigochaisa um nadiu maicham joh hita hen kati nang kahin lha ding ahi. Loupina nangma hung chang o Pakai, neilam phatthei le athah kihoipi diuva kathum phatthei boh diuvin, angailutna thisan a eichedoh Pakai Nazareth Jesu Christa mina boncha diuva kathum u ahi. Lungmonna le tilkhouna thu ngeitah eiseipeh uva, Kinthempu pa chunga kipa thu isei uvin, ithu joh ho jouse, ajo jouse a dingin Pathen in avelin phatthei eibohpeh kit u hen lang. Program ban macha lou hitin, aumtalou Pa Thanglam lachoina lasahdohna hiche hi Mangboi Chongloi le Nengminhoi Kipgen in eisahdoh peh diu ahin, amani kigot lhon tah le phat man kilo din kou uve. Hello. Chila thusim hi neokhat gasei leng. La kajolpa ahin, Paul, laiya Samuel pa hi kakihouto to uvin. Tachu chila hi kan ngaito ahin. Nahon jong chila kona hi lhamon lam joh a neigelpeh uva, nakigel cheng le nahon nakigel uva, phatseh a lhisona, ahilou, phatseh a kana ding in vang neigelpeh uvin ti chu ken a insung mite kan tepna nom pen ahi. Chule, chila hi kan sah ding ahin, chi hi la hi thahsetna lai. Ken jong kahet lhing behseh hin kan kivet ding dan ahi. Chujongle insung mite chu, aum a le chun lang malang ahin hung dinpeh leu chun ta kan tep nahiuve. Ka ngai ka it ka sena pai, mil ni um nan ten. Van ni um nan ten, ning vang Mui kho jinga bang e, ngai o, ngai o, ngai. O ka den dam nang ai a, ga kal lou le ai jing jou lou. Huhdoh jou lou ka senang pai, ken na kol nei, nei lun kum ta. Kan lai kan kon na lunggel ding, lun hin sumai chu. Sing sung lai a lun hi atang thei poi. Min ni um thei nan ten na lamtol sung ahin. O ka den dam na ngai a, ga kal lou le ai jing jou lou. Huhdoh jou lou ka senang pai, ken na kol nei, nei lamto ta. Na dam lai ni na bol khom na, jao len jou lei bua. Na khut suhcheng jou lha, lam lhong chunga hin o. I lhon khom nau jong in, lun hi nei chup ji ta. O ka den dam na ngai a, ga kal lou le ai jing jou lou. Huhdoh jou lou ka senang pai, ken Hinna kol ning ei lamto ta. Tuni hiche jan lungsom hi, namel a mu jing ding. Kahin tung mai nalai, tolsung ahin o. Min ni umna te mo, kasen ang koi kiti. Au ka den dam na ngai a, dakal lou le ai jin jou lou. Huhdoh jou lou ka sen ang koi, ken a kol ning ei lamto ta. Kipa me, kipa. Kipa phat chan chu kan. Mui ho hung jing jong le mil di kong e. Nang ngai jai lan oi, oi jong leng, oi chim pong e, dam lai ni, dam lai sungin. Dam ding deina lou in sonin. ahin, tuni a, hiche khojol a haosapu, Pu Neo Paolal hi, tuna thanglam dinga apute ahi. Satgoulen dinga jong hi apute, Khuplep te, Gopa Chonmang te ahi kit uvin. Chulai jeh hin amaho hi, pute hina jal in pon khat khat kaga silpeh nom uvin. Tuin amasapen in laiya khojol a, haosapu Pu Paolal hi, pon khat kaga silpeh masapen utin ti chu kahin sei hin tin, tun kholchong toh be nu. Tuin, ani le in, Satgoulen dinga apute chu, Chonmang, chule Lamgoulen, ahin Seimang in, Lungthang ahin. Pon khat khat kaga silpeh nom uvin. Hiche a hin apu Satgoulen pute hi, achunga kipa thu sei jou lou ga kisei in pu chunga, sumdon chungchang hin vohcha lenpi tah khat, tu gel lang khat ni hin pohdoh peh uvin. Achung uva jong, pute hin kipa thu sei jou lou Pakai Jesu min in kahin sei uvin, hiti chun pon sedah khat cha cha hai jong le, Pakai Jesu min in asilpeh in katin, tu in sapen tah in, Golpa Chonmang chu, hung dingdoh in tin, kholchong teni in pon silpeh in hin ni hin le kipa um inte, Golpa Chonmang. Tuin, abanin, pa chun, pate Lamgoulen chu pate, kisatna lai ahi chun apa, Seimang hin kou kit ing kate, Seimang. Hung a le lang a hung kit ding pa min te, hung lou ham Seimang. Ahung lou va la loinu ngai mo. Seimang. Seimang um an la ngai. Ahung pe leu jing pa min te. Aum e, aum e. Tun abanin, Lungbothang. Lungbothang um ai mo. Chun, Lamgoulen hi. Ama hi custom doh le ama hi Golpa Chonmang, U Khuplet chapa ahin, ama hin kou muchat dinga lou min ahin, pate umna lai a chun tin, apa, apaneo te ho chu kan kou masa ahin. Ama hi adih tah chu, ama hi mi upa ahin, ti hi. Kagel dan a kan bol ahin, kibol khel a jongle, eingaidam uvin lang tuin, Lamgoulen. Langa hin dingdoh peh leu kipa um inte. Lamgoulen. Amin te Pakai in tamtah phatthei boh tahen lang. Tuni a Pakai lhacha a eipanpi u kin thempu, Pa Tonlhatlha Sulpi nom uvin, Pakai Jesu minin hin dingdoh peh diuvin kahin kouvin ahi. Tun abanin, insung a hin mi tamtah kium jongle insung didi a, athanin adam laiya insunga lhacha a ana kilhen, hahsat ni genthei ni hihen lang hijongle tia ana kilhen. Tu chunga sung ima eingaitopi uva, eisutpi uva. Hita chu nasatah a sun ajan a jan baro pung khat chan geiya eina boipi uvin. Chulai jeh hin aman a peh mong ding hihen lang le, imacha chu kapeh jou lou, kapeh jou diu aumpon. Hijeh chun Kammang, Pemang hi bebul a ana kilhen ahin. Aban a loinu henga hin, ana pao voi ahi. Becha a ana kilhen ahin. Tucha lang chu akisei da tale. Hilai jeh hin be a ana kilhen Kammang hi koidang jong ahipon. Hiti chun, he o, ipi le cha hi, nang ngaidan jong ipi na ngaidan um am ti hi aman aseiyin, lhan songa sut ding hihen lang, ipi ding jongle ana seiyin, ken mang, ipi le koidang koi chom ding pon, insunga athangin ama bang banga ana kilhen ahin, ipi le nangma, nahol, insung lhacha chun, veuvin lang phante, nati ti chu ken jong ka amen ding e, lhan songa sut ding dan ipi jongle tin kana seiyin, hichea chun aman jong ahin sut a ahile, kei jong kalunggel chu jong katoh chet jengin, kakipah in, imacha pehna jong chu twicham kho khat jong cha jong kidon kibolsah jou poi. Lhahsamna nasatah a kinei in, thimo kichan mama in, akichan mong mong te, kiding jou lou mong tete chu, akihi jengin, hintin la, mong tho tah in, eina boipi uvin. Hijeh chun ajih ngan ho chu chang khat a min lang pehpeh ho ala ahi. Hintin la aman ana seisei in ipi le, ana sei in Chongkom a jong. Ipi le chi keiman kahet khamkham, kathanei khamkham in keiman kakibol ding ahi ti kamchang jong ana lha in kipa um lheh, kalung um lheh jeng uvin. Hintin la, imacha hi kipana kape jou pouvin. Hijeh chun ipi le, abepu tuni a hetjingna sung amahon jong nasatah a eiboipina chung uva hin peh ding imacha kanei pon. Insung phattheina, damtheina, achanna, abepu lhagao jong amun theina dingin, ponsil a cha jong le, chaipi kho kha kahin silpeh nom un. Chule, chulai a chun inlom a cha ana don ding a, cha kahin sem uvin. Chu abenu khut ngeiya ihung sanpeh diuvin Pakai minin kahin kou uvin ahi. Kammang. Henga hi, Benu ahi. Pasal in ipi ngaito jongle, numei in neocha aga si a, ajong leng thei jeng ahi. Ama jong hiti chun, asung ajang a um vang in aphun pon, ama jong kan asa ta ahin la jal in. Tuni a, Mister pa ilan be pu ti chun thi ho ko. Ama ho palhatna ahin, minu chunga jong, ama chunga jong kipana sangtah akinei jin, akipe jou poi, ipi jongle. Pakai phattheina chan jing jing theina dingin, ponve khat ga ve pe nom un, Pakai min in, in doh pe leu kipa un te. Ya chun kihe jongle na, alu loi khoi ham ti thei. Amen. Tuin, abanin, Bia chapa, Sopi Pauboi, ama jong, hiti chun, Bia pu, nasan a kithopi in, jan le jong, ti nabol ding, tin la ima hi, bol ding tamtah aumin, kibol jou lou ding hi. Chua chun neocha, alot lau ga ti ding ma kan den, kan bol ding tin, chapa Boi hin, ama jong hi, ponsil khat ga silpeh nom uvin. Pakai Jesu min in, in dingdoh peh leu kipa um inte. Pauboi, Bia chapu. Hung e, hung e. Hung e, hung e. Tuchun, ichan chu, tin, thil tamtah toh dinga lomtah, akitongdoh lou ho tamtah um intin, ipi thil bol kate jong chu kahipouve, jani dunga inu pa le dalha hita hi, society lang hi kin kikhu na hung kin tin, custom dol hin tin, bol dinga lom ho jong akipon, akilhasan in, hatlou te, lhasam te, akipon. Bol dinga lom tahtah kibol lou uma, ahijongle Pakai Jesu min in neihin ngaidam diuvin, avel avel in ngaidam kahin thum e, ima phat chu hichan chun chai tang kate. Insung mite phat hung kichai toh kilhon in program ban chal u hitin, houlimna amasapen a khotol haosapu hung hintin, chujou tengle Pu Thanglam pute phat hung hintin, amasapen in khotol haosapu, ka u Paulal ama houlim dingin kahin kouvin, chujou joule Pu Thanglam pute gotsa nom diuvin kahin hetsah e. Phat hoi phat pha damna eipeuva Pa Pathen thangvah soh kei utin, tuni hin avela hitobang kin ho isopi pauvin eidalhah nau chunga kin chaina mong mong khat isem kit thei jiuvin, amasa penpen in Pa Pathen kathangvah in ahi. Amasan tunia Lhasapu, Reverend Pu jana eipeuvin, chutengle hou lamkai ho ahin, chutengle insung mi ho ahin, haosa ho ahin, ahung lo, Lajo langa lamkai ho ahin, chutengle insung mi conduct bolpa ahin, nabonchauvin hung kikhom jouse jong salam kahin pesoh kei uve. Tuni hi isopi pau thusim hi kiseida kit le ti hi kalungthim ahin. Ahivangin aphat toh anikho chu ahung lhin le seilouva chu haimo ahin. Ama thusim kisei popo le hin, thusei hi ahah lheh jengin. Ipi ham tile, kei didi hin tua jong kanei lou ahi. Loi le gol a kanei ahi. Loi mong mong tah a kanei jeh ahi. iseidoh popo le hin kalungthim hi ana jin. Tuni hi alim kamu jongle kalunghan jong nakom jong um in koi lunghan sang. Ipi chu hile, lunghan a kichai thei, tin le lhasetna a kichai thei behseh chu ikichaisah diu hi jeng intin. Tuni hin kagel in insung mite ho in, adeh deh a insung minu Holchong aloinu in, injon asei bangin, go aju jongle nasa san a geldoh kit talou dinga, tunia lhansong hi kido henlang hile, ilungmong intin, tin le kap jong kikap tapon tin, ti hi alungthim angaito ding hi katahsan in. Hichun ahung kikhom, hung kihoukhom un, insunga mi upa ahin, atu be ho ahin, chuteng le naote sengse ho ahiuvin hung kihoukhom un, hitobang kin hi ahin boldoh jeh uvin, amasa penpen in amaho chunga, ama chunga, adeh deh in inneinu chunga kipa thu kahin phong in ahi. Chulai jong hi midang lai ahin, alhansong hung kisem hi themkhat gasei le, akivuina ahi sem ding tiuvin amaho hin. Itiham avuina chu koisei a kon ham ahithei pon tiu le lai hi ahin sei, ahung sei uvin. Midang hile vang chun, kho isem a custom neite ahin adih tah chu, in vel a hi kivui phal lou ahi. Ahivangin amaho chunga hin, in jong aki nom pon, ken jong pha kasah in. Pha kasahna khat chu ipi ham tile, kanu toh, keinu toh, ama beh hin khosung ngah nante, ti jong kalungthim a kagel in. Hijeh chun ken jong kathanop, kaphalpeh in, tin le, phalmona himhim jong chu kanei poi ti jong kaga phongdoh nom ahi. Aman khosung, amanin khosung ngah le lum jong lum intin, tin le, ham le vang ti ta ham, ipi ham lungmonna jong dih tam le ti hi katahsan ahi a chu, kei jong, phamo chu kasa, pha kasei ti jong kaga phongdoh ahi e. Chuteng le, tuni kal a hi ama hinkho thusim hi kisei kit talou ding hin kahin seisao thim ding ahin, hung kivop ho thusim jong. Tuni hin athi pa, lhan idopeh pau, sopipau hi, Pa Thanglam hi, kei dinga kaloi ahi ti chu, kaloi a jong kagol teng le tua ahi ti chu, kivop ahin, hijeh chun, kangailu in, ti chu kasei, kahin seitan. Tunia hi, avangphat dan dan hi, mipite ho hi tam lheh uvin. Chuteng le, ingailut jeh u hin, tuni ama ngailut vetsahna le, chuteng le khohsahna jal uvin, lhang sports jong um ahin, football a lunglut hin, lhang a sports jong hi, tunia hi off kibol e ti kaga phondoh nom e. Off leuva hi. Min angailut dan chu. Eiti hi kithi jongle, koi lhang sports off mala chun, ha pen peh u te ti mai thei u hi. Lungsetna, ahile mi khoto themtah khat hi achangin. Chuteng le, min jong avoh in, ei sangin min jong avoh in, aum umna hin, houbung lang khosung lang hijongle, min avoh in, ama hung kipat teng le, thil jouse hi alolhing jin, nom jong anom ji e ti hi kaga phongdoh nom in ahi. Chuteng le lai hi tu, lai a hung kisei in 2007 a hi, boi le lou a chu ana kilut na hin, ana kilut in, ama aga kikouvin ahile, agel in, a in le lou jong chu aphet in, hiti chun, ahung kitol phei jeng in, kei sanga ho cheng masa ahi chulai a hi. Cheng masa a kho ana nga pat ahitan. Hia chun, kho kahung chen uva hin. Kho kahung chen uva hin, iti kahung kivaipo uvam tile ama haosa langa kapansah kit in. Haosa langa kipansah le ajo jona hin, akiphalam in, kei tucha ding kahi bouvin, kei haosa pang thei pong kati, ati kit in. Haosa a kona kilha ong kit in. Hiti chu arul arang umlou a kivaipui jeng ahi. Mi umlouna chu maicham ken ho pu apangin, houbung langa jong chun. Ama phatlouna tah khat hi, ju hi themkhat a, alop jep jin. Ipi a pang le adon choh choh i jong ti hi in ti chu ahi in. Hichun tu hi bol lou ding lom ho abol ji in. Ahivang ama chu ase a gel kit lou ahi. Chong chu ahi in. Hijeh chun ama gel ma se jong se lou mai thei ahi. Tui dap ma i don jong le, tui don a i don le lou ahi ji in ti ahi. Hiti chu ahin, ahung kicheng khom in ahile, gel pha louva chu, ahilou le, het pha louva chu, inchen ding agotna lama hi, hitabanga hi, hung dammo a, i jen jou lou ahi tai. Sum le pai lutna ding tamtah jen jou ding chu, dangka lhat thei, sela lhat thei lou a chu, kijou inte ti hi ka tahsan ahi. Ka thisah lou ding ahi, adih tah chu. Ahivangin akilhat doh jou tapon, Pathen thilgon chu himai inte ti hi kaga seidoh nom ahi. Hichu i khochenna na khosunga hi, hiche kaga sei ahi in. Kan sei, anunung lang themkhat ga sei kit hen lang le. Kivop hon dan chu. Midang le kisei lou ding tia kasei, kan seidoh got ahi in. Gollhang lai ka kivop hon a chun, kani in. Lalui a hin puilut uva chun ka kihe to behseh kahung chen chen uva hin. Ageh khomna jong eitong kigeh, thing le song jong akibolna a hitia chu kivop ahin. Nungah helna le kihel khom ji ahin. Tua jinu jong hi kahel hon ahin. Kahel khom hon ahin. Kei a jong ama jong hitia chu kihel to to ahin. Chuteng le ama hin mun chom a che jong le, keini chu pu cha hilouvin, loi cha kihi jeh chun, nungah hin jong adei thei, melhoi tah jong ahi. Nungah jong adei thei jin, ei chu eidei ji lou u ahi. Hijeh chun ama hi, khatvei vei le chun ka kivoppi nom ji lou u ahi. Ahin hitabang, mi melhoi, sports langa jong minthang, ahilou le, insung chu genthei le tulai khang hilou a, ball hi apehdoh ding ahi. Ball jong apehdoh ding, volley jong apehdoh ding, hitia chu sports a lunglut tah ahi, ana hi in. Sports a che le achang ho, thinglhang langa chu, achang ho hi, amaho ucha ho mi atam ahung lou le, apoi achang ho chu kivoh chaipi a kipui ji ahi. Hitia chu, hichan gei chu pan ala ji ahi. Ken sei hi jong leng, ka chen khompi ho jouse hon het, tuni jong Lalui lang ho jong, Khului lang ho kamu sau sau vin, het soh kei diu ka tahsan in. Hitabanga chu insung ngailu le sports lang ngailu ahi ti jong hi, ka ga seidoh nom in, lunghel vang chu um lheh jeng in, kei jong, ka thom hao lheh jeng in, ama le lum ahin khosung jong. Chuteng le chen khom lai hung kijal, galjam ma jong chu, hitia chu pan kila peh ji in. Mi lunglen tah jong hi in. Alunglen dan dan um hih jong le lunglen. Ka sei jin vaicha lunglen ana sah lou chu. Ama jong khat ahi in. Hijeh chun lunga lunglen. Umlou le bol chop ding, neh chop ding, toh chop ding ti ho chu ahi in. Hijeh chun tunia hi, hinkho thusim hi tamtah akikivop hijeh chun, asei ding tamtah aumin. Tiho tabang achan kisei henlang le phat eito lou diu ahin. Ahijeh chun tunia hi mi in avoh dan chu lai ahung chen a jong hi eisanga loi le gol hao hi. Loi le gol hao dan chu veteran a jong pang kit na, aloi gol ho jong hitia chu, aum umna chu, hitia chu hinkho man nom tah hinkho man uva. Kasei bang chun, adon chakhat, themcha khat um hile, tua hi, kammang tua tu le be hung hi val um ho la, nom a, nom a, nom a sao a sao hi. Hijeh chun Christmas lai henlang, ahilou le khogol nom henlang, ipi lampi jouse a chu, ho um khat ni jong hi ti hi, avel a seidoh nom hintin, sei ding tampi kihe jongle, kisei sei jeng thei ahin, sei chim thei lou ahin. Jongle, tunia hi, ha sei jongle ha kan ding um tapon, insung mite ho, lhamong un lang, aloinu tua pat na hi, na lhamon diuvin katem nom in ahi. Eiho ahing nalai cheng ho, chate, tute nahiuvin, abon uva ipi hung, ipi a, ithi diu ham kihe lou. Thina chu ibat cheh u. Reverend Pu in jong tamtah asei tan, tunia minister pa in tilkhouna tamtah eipe, eiho ikilah lou uva le. Mi dinga ama ngai ding chun pha tipou tin, kei ngai dingin apha iti uva, lungmonna dihtah chu inei diu ahi ti hi, temnomna kanei nom in ahi. Hijeh chun tunia hi, kin thupi tah inei nau hi, insung mite jong, ateitei in Kholchong kapachat e. Aloinu hi kapachat, angailu mong mong e. Ama hin, ga kisei sao jep le, anunga lai pan a, adei mong mong hi. Hoi jong hoi in dei, adei mong mong hi. Khat pa jong chun adei che che a kiche hon. Dei jong adei mong mong hi tah ba chu. Hia cha ngailut dehset hi. Keiho ATP kithen le loinu lhansong ho, do dang hin geldoh lou mai thei. Na, man, sum le pai lut chang le ipi jong la ta kaji khat ati pa kapachat mong mong kati. Ima igel khoh lou le chun na, igel khoh lou le chun kibol doh lou de, gel khoh ta bol hi. Henge, ken jong kanu a hi dodoh tei di ka, ken jong kapha jou poi kati. Hijeh a chu tunia hi Kholchong le insung mi ateitei Kholchong in, aneh ding lui lha leuva, abol a, aji ngaitah, hitia hi, aleitol a ga kido a, ache suhte tol le, ana um o, kei ga kache le ta, pao thei jong le kihoupi thei dinga, ha gel hi adih ta. Tabang aga gel a, aga do, lungmonna ding le, nadodoh banga, naboldoh banga hi tunia hi, nang lungmonna nakipe ding ka, temnomna kanei jin ahi. Hijeh chun, kakipah in, kei jong, hiche thu hi kisei kit talou ding ahin, ken jong ngailutna jal chun bol ding ho, bol lou ding kati le, kin ho jouse jong chu ina chai tauvin. Tuni hin sei ding, ama pachatna thil le thusim thei ma isei tilou, isei ding beh isei jong um tapon. Hijeh chun tuni hin, kei jong, khosem ahilou le, tu le cha hina a, ahilou loi le gol a kiman dan, ahomtho dan ho chu, kahin sei hin, mi hina a seikhel seihoimo um le kingaidam utin, insung mite ngaihoimo um kha jongle nei ngaidam uvin lang, mi hina a kaseikhel hicheng chu hin tin, keima phat manna hichan chu tan ti kakipah e. Tuni hin thanglam dinga apute chu kahi ngei uvin. Apupa, haosapu jong chu apupa ngei ngei chu ahin. Aman jong sei ding ichan ham khat chu ahin seisuh tan. Jongle kei jong pute hina a, aban kaga seinom chu. Tuni ahi, abana hi pute dinmun a chu, boipu hi pang ding dol tah hi kit in, ama jong conduct ana hi kit le, conduct pun pute dinmun alo kit jong chu ahoi thei behseh in, hiche chun pute dinmun a chu kahung din ahi, kati numei kihi jongle. Tuni hin aban kaga seinom chu, hitabang dinmun a ding theina laiya hi, Pathen in kei jong damna eipe. Apute ni jong matah in eina dalhau. Achate jong hi, apute ni hin mou mel jong mu phalou. Achate ni, achapa len pente ni jong gollhang behseh lou laiya hi apute ni eina dalhau ahi jeh hin. Tuni hin pute ni hi um le pute ni hi jong kipah lhon lheh jeng ding ahi. Pute ni jong um talou, athanglam nu, anu le apa jong um talou. Amaho ucha ho hi, katuteu hi kasei le kipa um tah chu. Pasal tamte ahiuvin, akithokhom thei uvin, adeh in amaho keu hilouvin, ajiteu jong kilungkhat tah a, kithukhat tah a, phatecha hinkho mang ahi jeh uvin, pachat chu aum mama jeng un, ajeh uvin apu kin jong ahin sei tan, hiche lai kho a, kho Paolal khu ahin sem ahin. A Paolal a khosempa sanga hi Thanglam toh keini kicha hi ana cheng masa kahi lhon. Hilai kana chen kit lhon jeng a jong ngailut aum dan le, pute angailut dan, pute khu, apute khu sem aphat ding, ahoi ding, houbung jong apilhin ding ho ana dei dan ho chu, apun jong ahin seiyin, hiti chun kahung kithokhom lhonin, a ute tamtah, a ute anaote ho chengse mun choma aum vangin, aphat tinin ama na jong hin, phat tinin kihoukhomna ahilouleh an nehkhomna jong ana kimang kha in, khosunga hin, ama hi kei ding dede in homtho um kasa mama jengin, hijeh chun apu sanga jong hiche lai khosunga dinga keini ana chengkhom masapen, ima jouse hiche lai gammang tabang ngai kachang, keiho geuchau tah le thomhao tah a ana um khom masa kahi lhonin, kho le veng chu ahung kiche che le, kum 10 val tabang ahung hi phat in, themkhat hung nom che ti hitam tia kigel lai tah in aman eidalhau, thomhao chu um kasa mama jeng, hijongle la, seisoh kei u ahitan, Pathen thilgon ahin, mihem hinkho chu mihem thaneina ahilou jeh in, tunin ama chungchang hi achaina isei u ahitan. Achaina chu mo, achaina chu hi mong mong ahitan. Alung um ni jong kahoulim nom in ahivangin, sei bangin, alung um ni chun houlim jeh jong kahepoi. Ajeh chu kana le lhisun a eichuh in. Tunin jong kakipah e chu kati deh poi a, ahilouleh kalunghel chu aphatai jong kati deh ahi, hijongle tuni hi ama dinga hi kinchaina ahitah jeh in, kei houlim lou theilou a kakigel a kahung houlim ahin, chuin kei jong kakipana lentah khat chu, a ute anaote dang in eichenpi lou uva, aman lungpi gel tah a apute eichenpi uva ahi, ahin, ajinu jong kapachat in, chule chapang ho jong tunin aman eidalha jongle, aman chulai khu atute angailutna achenpi hi, tunin katute adang ho sese hung paose ahin, anaote ahiuvin, gel uvin lang ama um tahih jongle, aman akhohsah sanga hiche lai khu hi nahin khohsah jing uva, nahin gelkhoh jing diu. Napute hi themmona le napute hin lhinlelna, suhkhelna anei jongle, nanghon nahil thei jongle nahil uva, naseipeh thei jongle naseipeh uva, nachung uva bolkhel anei jongle, napute hina jal a nangaidam uva ahile, nangho dinga jong tuni a sanga hi malama vang le phattheina chan cheh nadiu ahi, ti jong hi kasei nom in, tuni chan gei hin napi napu hin imacha nangho dingin bolpeh le lolhinna imacha kanei pouve ahivangin, aman jong eingailu uvin, nangho chengin jong neingailu ahi. Tuni ama umlou nunga hi, ama umlai sanga ngailutna jong nei asang joh a neingailut diu ti kakinem ahi. Hichu neingailut diu katem pen ahi. Jongle kakipana tah chu, hiche lai khu apu sanga kana chen masat lhon toh kilo, kana chen masatna lhon bana aman eidalha jongle, tia, hilai khosunga ama hetjingna song hung phut thei a, insung mite jong chunga jong kakipana kaphongin, chule seitah bangun Aloinu hin, Saigoulen te ucha ho ahi. Ama aum laiya khosung dinga thilpha abol sanga, chule khosung angailutna sanga, tununga nahon jong nahin ngailut diu, nahin khohsah diu, napa toh aban hi, ama tohna sanga phajo nahin toh diu, kati uvin, chule Holchang jong, tilkhouna jong, tunin, thanglam chu mihem ahi bouvin, Bible a jong imu uvin, meithai ho vengtu ma le, meithai ho gamgi honbitpi chu Pakai Pathen ahi, ti. Hijeh chun, tunin, Holchang jong, aloipa umta hi, aumlou nunga hi, Pakai Pathen chu nahongbitna, nagamgi ngatupi a, na insung vettupi a, hung pan ahi. Ama umlai sanga, insung hi. Tunin chapang ho chunga jong lungkham in ate, chapang ho hinkho ding jong gelnan, numei ho jong pasal ho jong. Chule nang hinkho ding gelnan jong lungkham nan ate, hijongle Pathen nabel ahile, Pathen ahung pan tengle, tunia nalungkhamna, nalunggel ho jouse, nalungkhamna ho jouse hi, nikhat tengle, Pathen thangvahna kipana maicham nasem ding ahi. Thohhat tah a Pathen kom bel a pan nalah jing ding ahi. Kei jong tuni hin bolpi thei, ama toh kakilhahna jong ahitan, chule insung mite toh jong ikingailutnau ahiloule, pi le pu kikah a ikihettonau melchihna dingin, ken jong thil neokhat kahin gongin, choi jing lang. Abel ahi ahin lenpi hihen lang hijongle, amun mang theilou pen song tabang bel khat hi tute kapeh nom ti. Amasapen in achong chunga kakipana, nu lolhing tah ahina jal a kipa vetsahnan pun bel khat kave nom in, chong hung in lang, pun bel khat hung kive. Anin en Saigoulen hung in lang. Napute toh ikihettonau bel khat hung kilai. Kinung khin. Kholo pi, mai. Kipa e, keima phat chan chu tante. Tunia kapu song hondohna lasa thei a kaum jeh in amasapen in Pathen phattheibohna Jesu chu thangvah in umhen lang. Tunia la kahin sah ding hi Ngainu in asah ahin, ala thucheng hi kadei jeh in kahin sah ding ahi. Chule kapu jong umta hih jongle, alha a beh in angaipeh dingin kakinem in, Pathen min loupina dingin jan mang hei mo ti lang sa e. chan chan na hun lai chunga dong don thei lou va sal na hi mo. O leiset thimpu se lungmol hita ka nao khat mo dia. Na von chun o sal khom thei ta lou. A chi masa i nu i pa to so mai na go te. Singsun thingthu sut khom in, nom in ana leng tauvin. Nikhat teng kilam to kit nau. Kakipah e. Phat masa le nikho masa a, phatna lunggel lungngaito hin kineina a. Tuni hi, tuni chana phat lhai phat pha eipeh u Hingjing Pathen ahin, tengle tuni nikho hin sei ding gel ding hi tamtah kagel jeh in, hinlah tuni hin kalungdei bang le kalungngaito ho bang ahilouleh kagel ho hi mi banga houlim them ahilouleh thusei them kahilou jeh hin, kalunggel kalungngaito ho jouse hung kakiseidoh joulou ding ahin, nahon jong thu kahin sei ding jong hi kakisei chap neo neo jeng ding ahin, aban abana hi hetah hi kakisei lhah theilou ding ahin, nahon neihin hetthem peh uva, neihin suhtoh peh uva, neihin dahtoh peh joh diuvin kahung tao masa in ahi e. Tengle tuni nikho hi kaga ngaito ahile, phat masa le nikho masa hon hitobang lunggel lungngaito hi ana kingaito hen ana kigel jongle, hitobang tuni nikho hi kimunte ahilouleh tuni hitobang phat hi kimunte ti jong chu ana kitahsan jilou ahin, tuni hin amasapen tah in ka u Haosapu jong ahin, tengle ka u jong ahin, ka u Paolal chunga amasapen tah in kipa thu kahin sei masapen in ahi e. Tuchung apa lhan kaga seibohna hin kaga gel ahile, ka u te hon ahin seina, lhanmol langa khu sem ding ahilouleh goju daikai ahilouleh, nisa ha ahilouleh, ipi tin le hin ilung jong mong intin, ilha jong dam inte ti hi keima ana kigelna ahin, ahinla lhan lang chu themkhat kihoutohna ana um talou jeh chun, keiho hin chomkhat hi kahung boi man in tengle, phat in, akiboi phat in, ka u koma hin kalhailut in, he o, lhanmol lang hiti ti hitai atiuvin, katin, iva ilo dam, in muna hi kakisem ding ahitai ti chu ka u koma hin kalhailut jeng in ahile aman jong akhoh poi le nadei joh joh na kisem in tin aman jong hitobang boina a, boina seilouva, hitobang in muna ho jong chu eiphalpeh jeh in, ama chunga jong kipa thu kahin sei kit in ahi e. Tengle tunia ka u Lunglal jong chu kaga ngaisang chu, keini hi Zojang a kana chen hon lai hin, Taonin pa hi, mi thusei jong la behseh lou, ahilou le, hita hi ana thu cham cham tabang ahi. Hinkho mang khat chu ana hi in aphatna khat na chu aphat lheh vang chun, hiti chun hinkho hi ana mang in ama hi, ta Gogo Sasang ho, koi Gogo. Pa nu neo la hita hi ama hi tui lut pan jeh ma hi in, cha a jong hi tui lut tan ti hong chu ana kisei sei jing hi in. Ama hi ana nom lou ahi le. Ka u hin counseling abol in cha a chu ama jong hung kigel lha a, ka u khona hi tui ana lut nei hi in, achana ban in jong ka u ana pomna khat chu ipi ham iti ahile. Tua a, Zojang a apu te uvin kin einei pi vang chun, ka u Lunlal mama hi ana pang in ahile ama hi. Akitai dan nan chu hi a Lunlal thusei chu. Ichan ham khat gei in ka khangtou vin, ichan khat ham khat gei in ka kitilkhou ve ati in. Ahile ama jong, tuni hi, achaina mong mong hita jeh chun hilai a jong chu, Deacon pa koma hiti chun, nilhah khat ka kou uvin, ka tao uvin, aman jong phalna eipe uvin teng le, ka u Lunlal jong boina ho tamtah ahin sep lhah in, ama jong hilai kin a kin thempu hung tohpeh jeh in jong, ama chunga jong kipa thu kahin sei kit in ahi e. Teng le, tuni nikho hi, khosah kholhang ahilou le, loi le gol cheng cheng hi, ka kouna hon hin, ka kouna ahin. Ama hin loi le gol jong ahao hin teng le, ipi ham, khosah kholhang ahilou le, ka umna hon tin cheng ahin, mi ngailut khat hi ka chang hon. Zojang a ka um hon lai in jong ahilou le, lai hang a kon. Mi atam jo in. Ngailutna mel le lungsetna mel in hiti hin eina mu ji hon in. Teng le lai ka lut kit hon in jong. Hilai lhang a hin, sopi u le nao tabang a hin. Kah lah khat na chun mihem lunggel tabang lou hin kah lah khat na chun. Khat le ni in eimit ti hon nante ahi vang. Alhangpi a atam jo ahin. Mi lungset le mi ngailutna hi ka chang kit hon in, ama aphatna ahi in teng le, tuni in jong, ama hi, kei ga gel a hi, akinchaina mong mong hitai ti hin. Ama aloi agol apai ahilou le, ka het sun, ka het lou vang, ka het lou vang chu um ding ahi in. Het sun sun ahilou le alhang a hi, Kangpokpi a pat na, Lamka gei hi, kah hi, Delhi lang, ka khom doh uvin ahi vangin, mi hi boina, incheng khat, khocheng khat hi teng le boina hi inei ji uvin hijeh hin, mi hi ka ga vetna, ka ga ngaito ahile, ka gel bangin ahung kikim jou tapon, hijongle tuni a, kah hin ahung kalsong ho, nabonchauva uvin nachung uva kipa thu kahin seijin teng le, nabonchauva uvin jong, ka khot tah in chibai kabol jou pouvin hijeh hin nabonchauva uvin Pakai minin salam kahin peuvin ahi e. Teng le, tuni hi, sei ding, toh ding ahilou le, chuho hi tamtah ka toh hi teng le, ka kigel ji teng le, tamtah tah hi ka kigel doh jin, ahinla ka din doh teng le hin, mi banga houlim thei lou kahi jeh chun, kahin kisei chap neo neo jeng le ahi in, teng le, Gogo pa toh, keini hinkho hi, tuni hin themcha khat ka ga seidoh nom ahi e. Keini hi, chih lekha lam hihen lang, chihna hetna langa jong, imacha hetna neilou kahi hon in. Ka chenna hon chan a hitabang hin, genthei tah a. keini nikho hi kaga sei le ahile kaphana jeh. Ama jong chihna hetna neilou, kei jong chihna hetna neilou. Hitabanga hin inchen khosah hilou le chate kahin sim non ahi. Mi tamtah te khun alhoh a jong sum ahon in, ahilouleh alungthim a jong sum le pai ahon in. Keini vang chu chuti lou ahi. Ama in mistri na atoh le, kei le an kajih louna katoh le, hita louna katoh khom a, thagum sana hi hung kimangcha a, hung kitilkhou a ahilouleh hita chu hung kipui a kahi hon hin kaga gel sa ahi. Ama in jong in che angailutna ho ihe soh kei uvin tengle, ama in leitung adop na ahile ken jong leitung kadop na. Ama in cement asah ahile ken che le nel dom a hita hi. Thagum sana hung kimangcha kahi hon in hinkho hi. Kagenthei hon le kahahsat hon. Teng ama jong hi gollhang hinkho a patna a hi, hinkho hi genthei tah a hin manga jin nei se nei ha. Genthei tah a hinkho amana genthei tah a. Hita hi hinkho hi bonglot tah a aga kichai ho hi kagel ji teng le. Kapoi lou ji hen. Ti chu ahi in, tu in jong themkhat beh hi hung hai lhung hen lang, adammo chunga jong hin neilou genthei kihi vang chun, kei vang chun kum khat kum ni beh jong hi in muna, natong thei hi beh jong hi, kum khat kum ni beh hi in muna hin, hiti hin in hi ngah thei nalai le ti chun mihem lunggel ana hi in. Ahinla, mihem lunggel ahi jeh chun Pathen dei joh ana hi tah jeh chun, Pathen program joh ahi tah jeh chun ama hi, i lheng kating ngai lheh jong le, kajop be thei tah ahi talou jeh chun ama hi, akihuhdoh jou tapon teng le, kaga pohnatna kit pen chu ipi ham iti a le, henge, numei te hin, ama hi alung chunga hi, ama hi asasel mi hi dan jong hi ihet soh kei ahi. Hiti hin alhan ho jong hi kibolpeh lou ding hihen lang hile, alha jong hi se deh ahi. Mihem in lha anei poi jeh ti vang vang, mihem in vang lha anei ji ti kahe mong mong ahi. Alha ha ama jong alha damna ding kei jong kalungmonna ding, kalha damna dinga chu, kigo ngai ahi in teng le. Hiche kahin tohnauva, kahin thamnauva ahi hin, chate ho ahilou le, amasapen pen in, kanao Seitinchang chunga jong, amasapen tah in ama chunga jong kipa thu kahin sei kit in ahi e. Lhan lang ahung boi phat na chun hilai in mun hi atil a chu ana tong ahi in Thinthang in. Hilai a hi iti nabol diu ham, alei mun hi tabanga hi tong deh doh a. Chusang chun foundation hi sem in lang, ken JCB a hung jih, hung dip peh tauvin ati in. Ama in jong hilai mun hi hung dip chan peh uve ahi in. Hijeh hin Thinthang jong, Thinthang chunga jong avel in kipa thu kahin sei kit in teng le. Hiche kahin tohnauva hin, kei a dinga, kaji te, kanaote ho ahi in teng le, kei a dinga kachate ho ahi in. Toh le thang boi hiu hen lang, ahilou le in tum cheng cheh kihi in amaho jong. Atuma cheng chu ahin sum le pai amun mun a kihol a. Chate school kaina ding hihen lang, inchen khosah semna ding hijongle. Hitia hi atum tuma kipo ahita, kipo ahitan ahivangin. Amahon a upa ngailutna jal le keima ngailutna jal in. Hiti hin, hiche katoh uva pat hin, niseh pat in min ahung kou uvin, hiti hin na katong khom uvin. Hiti chun, amaho jong, ni asah don sah jou jong imacha kanei poi. Hijeh chun, naote ho, chate ho chunga jong, nabonchauva chung uva kipa thu kahin sei kit in tin le, Tin le, tu chunga kin hin kidonna ahi jong. Khosah kholhanga, eingailu, eilungsetna. Hiche na ahin kitoh a jong. Tha a eihuhu jong tamtah aumin tin le. Sum le pai ja eikithopi jong aumin tin le. Anchang ahile, katoh lai sung uvin jong, chini bong a ihung thahpeh jong aum. Neh athei ihung chohpeh u jong aum, neh athei ni kachoh nadiu ti in jong sum jong ihung pe jong aum. Sum le pai ja kin le dang a man thei thei ana mang o ti jong. Sum le pai ihung toh a jong aumin tin le, anchang jong hi, mi tamtah in anchang jong ihung thahpeh kit uvin. Amin cheh in vang kahin phah lou lou ding ahitan. Hijeh hin, tin le, kei a dingin, kei pipi, ka u te ho, ka nao te ho in jong, kei hin, chapang ho koma, ka u te ho koma jong kana sei ngam pon, ka nao te ho, ka u cha te ho koma hin, kei hi kana kiphin jah jeng in kin kanei ding ahi, nangho in, apa te ho koma kasei ngam lou ahi in, Bibin ho, chapang ho koma hi kasei ahi in tin, apa te ho amaho hin, ato, apa te ho koma asei ding uva hi kasei ahi in. Tichun ka nao te ho koma hin, tichun kin kanei ding ahi, bohcha khat min chohpeh diu ahi e, kati ahile, nao te ho jong chun, apa te ho koma hi, ana lhuh kit uvin, tin le, Gogo va dinga apu te ho in jong. Tichun, apu te ho in jong, akhoh poi. Gancha, nadei te beh beh hin kihol in. Nadei te beh beh hin kihol in, namu te beh beh kachohpeh diu ahi ati. Hijeh chun, Gogo, apu te ho, api te ho, jouse chunga jong kakipana kahin phong kit in ahi e. Tin le, tu chunga, kin le dang a, sum le pai hihen lang, gancha hihen lang, anchang hihen lang, chini bong noiya hijongle eikithopi ho jouseu namin cheh u kahin pha jou pouvin. Pathen in nahin lahdoh nau, ahom lai jouse. Pathen in nahuhpeh u hen lang, nahin todoh jat sah uvin, Pathen in malsomna asanga hoijo le phajo in Pathen in malsom cheh tauhen, Pathen in nahuhpeh cheh tauhen, ti chu. Keiman katahsa hin a kanei kagou, imacha kapeh ding kanei talou jeh in Pathen in phatthei naboh cheh tauhen, ti chu. Kaga seidoh kit in tin, tin le, tuni hin, achaina pen a, kaga seina, Gogo pa, hinlai, damlai tin ahilou le, insunga naji nacha ahilou le, chunga lungthim le, ahilou le, lung-oi nom, ahijongle, tuni hin naji hin, nachate chung hihen lang naji hijongle, kabolkhel ahilou le, kasahkhel nauva, naji nacha chunga, lungmon, kabolkhel nauva, ngaidam neichan ding lam tin le, tuni, hiche lhansong kahin tunpeh u ahi. Nang jong lunglhai sel in lang, nang jong lungmong sel tan, ti chu Gogo pa ama koma kaga seidoh ahin tin, keiho jong lungmong sel tavinge, ti chu. kaseina lam chu hin tin. Tin le. Tuni sei dinga kilom tamtah jong kaseidoh thei pon tin le. Tuni ni nikho hin ka un jong ahin seitan. Insunga avepa chunga jong, ama jong, ken jong kipa thu chan khat chan ni kaga sei nom. Avepa, apa Mang jong hi. Ama jong alim amel kit le va, avepa lhan asem ahi. Nehsah jou, donsah jou jong imacha kana nei ji pon kei jong hi. Ima jouse a kaboi jin, ima jouse a katohdoh, kathandoh aumpon. Alunggim in kapang in hiti hin bol thei jong imacha kanei pon. Ama jong hi hoitah in jong kana kijen pon. Ahin, aman alhan ahin tundoh le ama jong alim amel ahung kikhe jap jin. Ama chunga jong hin kakiphalam mong mong in. Ama hin, apatna achaina gei hi. Aman eina sempeh uvin, hijeh hin ama chunga jong avel in kipa thu kahin sei kit in. Tin le naote ho, Hegin chunga jong kakipana kahin phong kit in. Hegin jong hin alhan song kitung hin. Hegin apate lah a, aneo lang ho Hegin hin. Ama jong hin lhan song hi, aman ahin pohdoh a. Hitah ahi a, kihin tungdoh thei le ahi ti chu ahi kit in ahi e. Ama chunga jong kipa thu kahin phong kit in ahi e. Tin le tuni a kahoulimna a, mi banga mi houlim thei kahi pon. Houlim them jong tamtah kasei ding, sei jong kasei them ding. Ahin kahoulim thei lou, ahilou le thu jong kakisuhtoh thei lou ahi jeh chun kahin seichap nom nom jeng in, eiho ahung kikhom mipi le, kaseina a, kasei khel ahilou le mihem ngaimo le Pathen ngaito dinga kaseina aum ahile Pathen le mipi ten nei ngaidam tauvin chan chu tan tin. Pu Thanglam inneipi houlimna phat hung kichai toh kilhon in, phat ana mang lou lai. Pu Thanglam nupate amaho chu gontoh sa um tauva ahile phat hung to taleu, hung to taleu phante. Ijou phatna pute kagang nupate anti uva chu kei hin kahet pha kit lou hin kim kisei dan khankho kihet mo dan kiti le chapang kijih na chun Thanglam nupate ti leu chun koite ahi ti jong chu kana kihet kit lou hi. Ka u Them in hung seipeh le kahung kingdoh jeng in, phamo kasa lheh jeng in, kiphalam lheh jeng in, kipa um lheh jeng in, katute hi kaga vena hile. Tuni nikho hin, hitabanga hi,